Prest oc'h? Ya! Hag e-barzh! Pemp-pemp. Ok. Setu, m'hon eus jeu aze, ret eo deoc'h mont da glask an armelioù ha kas 'ne en akwarium ar buanañ posupl. Mat eo? Prest oc'h? Prest int! Allez, derc'h da vont! Hag chañchet e vo bremañ. Ha sell, me zo vont d'an an armel ivez, neuze. Louis. Ouais. Peder ar bugale. Klask tout an amzer deus an evit klask ar pezh deus an ober, ha war-lerc'h vo prest e lârez din hag en rodan un tamm. Allez, eh ben, parfait dit. Alors, un dra important kenañ da lâret eo ali ali ar c'hont ar c'honor da daremprediñ gant an holl hag ar muiañ posupl non pas chom etrezoc'h klask mont diouzhtu da welet piv ez eo piv hag eo dreist. Hag ivez gant ar c'hentelioù hag an darvoudoù. Hag gant ar kasourien. Benn ar fin 'vez aozet traoù enfin ma vez sonoer, fest-noz pe war-hier a bep seurt. E-pad ur vlez evit lakaat un tamm buhez war ul lise. Setu un tamm petra eo ivez. Donc ma retorch ur per avat, peogwir emañ un dra pouezus evit al lise. Mod all ivez aze ino emmerdañ pad pad tout ar siniad. Ha ma vez traoù aveit aveit lakaat buhez ba lise, il vous plijusoc'h war. Donc deur de lakaat berr ivez a-bar. Bon, bizou bi eilvet, donc faites-vous deur lakaat amzer aveit mont a-bar. Mais setu pa vor a-bar, il vo traoù maden traoù hag aze il vo retor lakaat berr a-bar. A-benn nebeut e vo ui kentañ hag e termen hag aze e vo deoc'h-ui de lakaat de renañ Babybel ha de gas un traoù a-raok. Donc setu.